Woi, lagi girang banget ya. Iya. Lagi girang apa katanya? Ini abang rumahnya tenang amat ini. Tenang apa? Tenang apa? Kan anak kita dibawain duit. Lah iya. Abang udah terima duitnya. Lah iya, kapan lu juga udah ngikut makan. Tetapi ini anak kita kemana? Kagak ada di rumah. Ri, soal itu mah lu mau jangan pakai bingung-bingung. Yang mau bingung juga nanti ono desa yang bingung perempuannya kagak. Deh, Bang, saya mau bukannya lo kagak bisa tidur, Bang, semalam-malaman. Lo perempuan teradahan tiba soal begitu nggak bisa tidur. Lo boleh jadi nanti kalau bakal mantu datang kemari, bakal ngantennya, bakal bininya kagak ada. Apa kita mau ke atas coba? Deh, ini bakal anak kita dapat lagi lelaki, atau insinyur atau produser. Jadi dari besan tadi kita dapat duit, nanti dia dapat lagi duit sama laki yang baru. Nah, jadi goblok lo.